Hey Joe, alors ça y est, ce matin, tant redouté par tout le monde est arrivé. Johnny est parti retrouver son pote Jimi Hendrix là-haut, parce qu'il existe un paradis pour les rockers, les vrais. Ceux qui jouaient du rock, qui vivaient du rock, qui buvaient on the rock et qui fumaient du rock. Sans savoir combien de temps que ça durerait, et puis ils s'en foutaient, parce que ça, c'est la dure loi du rock'n'roll. Donc notre rocker à nous a décidé de nous laisser. Je me souviens pas, moi, d'avoir vécu un jour sans Johnny. Je me rappelle pas avoir traversé un événement de ma vie sans Johnny. Qui n'a pas assisté à un mariage où le marié a laissé dire « je te promets » à sa promise par Johnny. Et peu importe si le marié tenait cette promesse, c'était Johnny qui l'avait faite. Combien de familles se sont réunies auprès d'un de leurs disparus avec Johnny qui chante Requiem pour un fou ? Johnny, c'est la vie des gens de notre région, celui qui a accompagné nos jours de crise. Nos moments de joie. Et même nos périodes de révolte. La seule erreur discographique de sa carrière, c'est ce titre-là, c'est le chanteur abandonné. Parce que ça, jamais, jamais aucun des membres de son public ne l'abandonnera ni ne l'a abandonné. Alors Johnny est mort, putain. Je ne peux m'empêcher ce matin de penser à ma maman qui est partie il y a 2 semaines maintenant. Sa vedette, son chanteur, c'était Johnny. Elle était fière d'être née 1 mois quasiment jour pour jour après lui et ils sont partis presque ensemble. Merci Johnny d'avoir eu la délicatesse de laisser passer ma mère la première. Les rockers ont plus de cœur que les gens ne l'imaginent. Dans le mien, en tout cas, vous étiez liés dans la vie par un lien imaginé par ma mère elle-même, je vous l'accorde. Mais têtue comme elle l'était, elle a réussi à le prolonger jusque là-haut. Ouais, elle s'était acheté un escalier pour le paradis, pour être sûre. Salut Johnny, et n'oublie pas que dès que tu arrives là-haut, d'allumer le feu, et je suis sûr et certain que tu seras bon. Oh, oh. Coup de Zef sur l'info. Rock'n'roll.